De ahí se cae. Cacha la tierra atrás, weón. No puedo. De que arriba. Pues no lo voy a controlar. Por la calle. Casi. Comparación con la lancha. Estás loco. Qué despacio, ¿no? Va a ser un aterrizaje y a salir. Toque y salta. Es el toque, ¿viste? Mm. Es que la cagó la weá.
Hay una pasada ahí. ¿Crees tú? Mira, el uso de estacionamiento. Luego de aquí, entonces no me vaya a perder esta perspectiva. Que había una cabeza. Ahí viene, ahí va a tomar. Estoy filmando. Se la tierra que no hay. A ver si